ganti handle rem gua dengan master rem RCB S1 yang berwarna merah. Ini warnanya anodized aluminium dan dia juga udah ada tabung. Layaknya master rem yang mahal kayak Brembo. Di sini juga gua udah ganti dengan kabel rem L berwarna merah untuk membantu performa pengereman motor gua yang sudah lumayan oke. Oke, lanjut lagi di bagian atas, masih di bagian atas, yaitu bagian kopling, handle kopling atau lever clutch, master clutch. Ini udah gua ganti dengan Akosato berwarna merah. Dan yang gua rasain dengan penggantian Akosato ini, penggantian gigi gua lebih enak dan lancar. Jadi berkurangnya itu apa yang namanya gigi nyangkut gitulah, ya false neutral. Jadi itu udah nggak ada lagi gua rasain semenjak penggantian Akosato. Dan yang bagian utamanya itu dengan penggantian Akosato ini, motor gue jadi terasa lebih enak di bawahnya karena ini sangat enteng dibandingkan dengan lever originalnya. Sedang ban gue yang udah gue ganti dengan Duffelax S21 ukuran 160/60 dan depan 120/50 sehingga motor gue kelihatan lebih sporty dan mobil lebih.